martanya mahita. Dami di dibatanan suburusan saluhu naroha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari kita imana tarsura di Jona bidutulu ayat sada 1 ayat 10 tanyo kamu mahatani di bata. Dungi Roma muse hatani Jahoba tu si Jona padu halio songonon. Borhat maho laho tu Ninibe huta naboloni. Jala titikon tu si titing si pawok kutuho. Jadi borha masih Jona laho tu Ninibe hobar tu hatani Jahoba. Alai huta nabuldo ianggo Ninibe di jolo ni debata. Pertuluarian merdalan labasna. Dungi dibuka si Jona ma merdalani di bagasan hutai persadarian. Jala martiting ma ibana madok opa puluari nari nama jadi marongsong ma Ninibe. Jadi porsia ma akajol mai isi ni Ninibe di debata. Jala dititik ko madok kon marpuasa sadari. Jala marluson hori na sidasian alak nama gudang rodi na met. Dungi saha mahatai tu raja ni Ninibe. Jadi hehe ma ibana sian habang sana. Jala diosari pahian nahian siad dagingnya. Jala martujuk kon hori ibana. Jala hudul tu sirabun. Dungi disuruh raja ima martiting pabua kon tu bagasan Ninibe. Songonodo titing ni rajai doho dongan na akkana sanga. Nang jolma doho pinahan. Tole lubu doho biru-biru. Dang jadi madai agia. Dang jadi manggagat. Ai pe dang jadi inumonna. Dukon marluson hori jolma. Nang pinahan jala guguan nabi juju tu di bata. Jala ganut jolma ikko mulak siya dala nanarway. Dohot siyan hatudusan na naniudan di tangan na sida. Ise botosa anggia tung marpangulaki jala sol-solan di bata rohana. Jala mulak ibana siyan parpiar ni rimasna asa unang magu hitam. Jadi dung di ida di bata pabayan nasida na mulaki nasida siyan dala nasida akan arway. Gabi di sol-soli di bata marohana taringot tu hamaguan na nilubahon na. Bahinon na hiyan tu nasida gabi dang saud di bahin. Ima sana. Di hamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita na marjudul dang tarsol-solabbe. Adong masada keluarga di sadaluat. Di ganuk manogot di hari Minggu say burjudo sahal dana na marumur 7 tahun. Manugihon among na asa tu gereja. Bapak beta tu gereja taburu disi. Maredde martangiya mabigi barita nauli. Alain sadidok amat taido alusna. Kamu majolo laho. Ay masailu jahu. Dibere kodo. Genup area o karejo mga lui salangota. Dapat musi hari Minggu ditugyon na musi. Alay say di bay namatay do si Dalian luja. Ado musi ulokku ninna. Jalan nunga say marjadji. Audo dongakku. Neng lau kami mardalani say ninna musi. Say songonima si ganup hari Minggu. Lasohyado amatay tu gereja.
Jala saya marsida liam ma molo diajak anakna ibana. Lemma gudang ma anak nai amat taibe lemma tua. Dipikir amat taima nunga lemma tua daging. Perlu ma pinajonok tutuhani marminggu ma iba ninna rohana. Didok ma tu geleng ne. Beta tu gereja meta buh marhubas mahamusudi. Alai didok akana naima diboto bapak do makkar mata namina budari diboto bapak do dang bui hami sonari hau majo lao tu gereja bapak minggu mangyuk ne muse ditugian amat tema kanak ne tu gereja alai tong do anak ne sudi marsidalian sidalian napi gabi gudang hami neng piknik bapak hau maju marminggu adong ulon nami naposo bapa nin nama tu bapak neng torus masongoni tarhato tung mamat teng diingo ma na julu uju umur 7 tahun do piak kanak nai hira na marniang ma di sipareon na panunggi hono ni anak nai asa marminggu HP saya dong do sidaliaku senari dang bubi tu gihonok ko anak kunung ngagabe lanak di perlalapan. Roma ilunia mateng. Dan tersolsola bisude ninna rohana. Gabe tangis mebana uhut ma martanya. Alani dia mokka donga saha porsyaun. Di bagasa 30 tahun sada panurirangun na pinasaha ni ima panurirang Jona. Na disuruh ni di bata pasahat to bari tanauli pasahat ton pawa hoto na ni di bata tuhuta ni nipe ala ni du sado ala ni hajahato ni hutai ikon uhum ni di bata mana sida alai adorang so di uhum adorang so roro pe uhumani idu na tere di son di holong ni rohani di bata Dilihat di pesada kesempatan lah homanor soli do pabahor roha. Ido nata ida dicamita ni na pinasa ni panang Jona. Jala taida do bohado cara ni pang Jona madok tu nasida asa mulak nasida. Jala asa di bau barohana. Di pangido sin nasida ima panor solion. Di pangido siya na sida ima asa olo marpangulahi marpuasa marluson hori nang songoniya kamurid dan satu nama tua jala totong nang songoniya kapinahan jala di ending ni 30 tahun na luar biasa na tidak ima diulahon na sida do jamita na pinasaha ni si Jonay. Dohot rajai pe diulahon. Marpamwati marohani di bata. Marnida jala dang saut binasida masuk tuhamakuan. Dang saut binasida dirapus sod di bata. Jali dosada na taida kunci. Ni haluaon na pinasaha ni trupukon. Ima panor solion mabuat tuhanguluan. Asa halak naolo manor soli jala ido nama calo haluoni alanya makadongan masay argado molo taputihi siyan trupukon nagabe songon o jahan dihita asa masay luar biasa do ahanan ang dohon ni trupukon ima nanaing dohon na paubahoroha bertobat asap paubahorohan jala bertobat do mabuan jolmai Tuhan uluan. Alani menarik do mulubui taida setrupukon buah ni pertobatan ini. Ido proses ni hamubaon na taida syakuta ninipe. Di proses perubahan ni taida mei. Di ayat 5. Di ayat 5 takas adong sada kesadaran. Di kesadaran ini mabuan
nasida manada sakap ni di bata. Jadi porsyama akka jolmai isi ni pe di bata. Jaliritik ko madok marpuasa sadari. Jala marluson hori nasida sien halat na magudang rodi na mekme. Ima nanaing idota di proses ni hamubau ni. Adong kesadaran. Di kesadaran on ubalga na taida di igil di bata. Gabisa da titik awal doi di ngulu di jolma. Asa di kesadaran ido berengota. Ima adong di ibana pada diri. Lapatan na di proses kesadaran diri. Ima sada titik awal. Boy ibana paluakon. Boy ibana manada. Dirina terlumobima di kesadaran ini. Takas do di bote mana. Dia ma akadusa nang tulah. Jala ide ma puan takas boy gabi adong. Hamu baun setirina. Alan di bagasak kamu bau ni ima taida di ayat onom sa tuai piti. Dung adong kesadaran naking adong ma panol solion manang menyesal. Di ayat ondo ayat pitu luar biasa di sidok dungi sah ma hatai tu raja Ninipe. Jadi hehe ma ibana siya kabangsana. Jala diosari pahian na hian siya daging na. Jala martujukun hori ibana jala hudun tu sirabun. Dungi di seluruh raja ma martiting pabuahon di bagasan Ninipe. Songo titing ni raja doho dongana akan nasangap nang jolma doho pinahan toli loburo biru-biru. Dan jadi madai agiahan. Dan jadi mangkagat. Aipe dan jadi inuman na umma. Pengarahan na luar biasa. Manol soli. Tidak mah pangisi ni hutai. Doh raja ni hutan Ninipe. Naolo manol soli. Marhite na berpuasa. Siya kesadaran itu Roma panol solion. Sadar do nasida adong akadusa nang nilakon. Roma panosone gabi adong mahay barum pertobatan. Gabi dang mula be tupudi. Dang gabi adong be imanak kengani sai holan mula tupudi nguluna alai adong ma dinasida perubahan. Alai dia bakadong asaha persyaun paubahon roha manang bertobat. Namar lapatan doi di tonga-tonga ninggul na porse nang dihitape. Hataon masay bagas do. Jala jujut do tahatakon pertobatan manang hamubaon ni roha. Hata hamubaon ni roha. Hata bertobat lubi 100 sali tabiki di hataon di buku tanabadi. Jala nung nga jujuk na tabigi. Jala jujuk donang tahatakon. Taringot tu halak na babaw roha. Alay na yung takas daw taatu si lapatan ni babaw roha. Memang di hata Ibrani didok doy sup. Lapatan na berbalik arah kembali. Jala di bahasa Yunani saya duta bigi ima metanoia manang perubahan pikiran. Asa lapatan na ima perubahan roh berbalik. Ima na kembali manang marputar ke arah na muli manang tu kebenaran. Meninggalkan pangalahon na jahat. Uhud manal solia kahaurangan manang akadusa. Jadi lapatan ni peubah roha manang pertobatan ni ima sada proses yang menjalani hidup dengan belajar mengarahkan dengan cara belajar menggantikan pikiran-pikiran dunia menjadi pikiran Allah. Jala molo taida namasa dia kapartikyanon ragam ni jolma na say madok nunga mubaaw nunga bertobat. Alay maragam do
aka pertobatan na taida di partikkano. Ado piga-piga nanain dohonon ni kerupukot tu hita taringot tu ngolu pertobatan manang bawah roha. Na perjulu bertobat menyesali perbuatannya. Lapatanna adong do halak na bertobat bawah roha jala manol soli pabaina alai mulak muse tu pangalahuin na perjuli. Na marlapatan gudang do halak nunga olo bawah roha. Alai danga dong kemampuan bertahan. Mulak tata muse muba muse ibana tu na perjuli. Tidak ma disada Samuel 15 ayat sada sa 35. Raja Saul nang manol soli pabainanna. Alay nang sedia liling muse tongdo mulak muse ibana tu habitat na simulay. Tu pangalahona na perjuli. Lapatan na di pertusoran nitiki gudak kalak. Naung gabi Kristen alay buidu muse gabi mulak muse ibana. Tu naso sa ugamu. Bui muse ibana mulak gabi tu habitat na manang mulak muse ibana tu agama na perjuli. Ido nanang taida nanang dohonon ni taringo tu hamu bau ni roha na manol soli alai mulak tu habitat na. Adong do musi halak ima manol soli alai mengulahon dosa, bertobat tetapi melakukan langkah yang salah. Gudang do natarida jolma songo si Judas. Napatan na disol soli ibana do dirina nang salah alai tong musi diulah dosa. Tahidame di Matius 27 ayat 10. Si Judas na manol soli do ibana diulah nai alai laos dosa na balga musi diulah mana ima manikot. Alamele ibana. Nabatan na gudang do jolma na taida manol soli. Ala hurang pangalahona. Ala adong hajahaton na diula. Ala adong dosana. Di sol soli donian. Alai ala meila. Dang adong mampu bertahan tujung na. Gabi buido. Imanak ngani bunuh diri. Mabuk-mabukan. Narkoba. Dot akan asin do be. Namasa taida di partikkano. Namangiu adong do halak ima pabah roha huhut manol soli jala mangulahun romo ni rohani di mata omma nabalga. Bertobat yang menyesali dan berbalik arah kepada Tuhan. Molo taide diulaun ni apostol bidu 12 songoninang di sada kronika 20 sia ayat 14. Salah satu contoh no balga taidama Raja David. Ia Raja David na mangulah dosa nama say patal do idido panilipata. Alai rodo ibana manopoti dirina dia do panilipata. Berani imana manggota pudusa. Jaladang duda kulak kunibana bidusay. Lapatan na disi adong ketegasan naros dirina. Gabi diuka ibana dosa ni ibana. Alai laos berbalik alai hut laos mangulahon lomo ni rohani di bata. Odo pertobatan nasi sungguhna. Ido nanay dohono ni di bata marhide tupukon asa halak na bertobat na betul-betul. Jana 180 derajat imam meninggalkan ulahon hajahaton naik. Alanin dia buka dongan masih menarik syed jamita sedarium na pinasak na tuhita ima holong ni rohani di bata. Dia holongi di bata do huta Ninibe. Berengot tado holong ni rohani di bata dakola tu bangsa Israel. Ala itu sudah portibiodo. Huta Ninibe na somana de bata tong do diholongi di bata. Siya ni borha do si Jona disuruh di bata lapo pasahaton holong ni rohana. Asa salugut pangisi ni hutan ini pimalua.
bagas na itong panulun, bagas na ima kolong ni rohani di bata na taida di parsulun ni di bata do si Jonah. Lasido gabi sada ujahata. Di sana ujahata ima nang songo si Jonah hita di partikyanon jaladang marsidaliat kita. Molo pita ida di bidu sada di bidu dua nagudang si dalian ni si Jonah biar ni rohana lako pasahat tontona nang barita nauli mamodai hutan ini pe alai berengot tado sakap dohot huaso ni di bata asa molo nunga di ju di bata hita dang adong nabui mga bati sakap ni di bata di Portibio asa tung dia jari jamita sadariodo hita dia jari do hita ima songon Jonah masa kini na marlapatan unang adong mabiar kita patatobatan di bata. Jalan unang mangiburu kita nang dipasu-pasu di bata nang berbeda suku ta berbeda agama ta berbeda latar belakang ta. Alai ko berengot tado ikut sadu hudo jolma na di Portibion manada Jesus Kristus manada haluauni. Alanima dia makadonga saha porsiao. Nuain takasma tumuluta takasma di paingot tu hita dia me marhamu baon pertobatan sai di halomohor rohani di batado ima unang be mula kulak kita tu pangalaho narubi dang mula kulak behita songon na juk tabege ima Kristen tomat lapatan na Kristen tomat Kristen hari ini tobat besoknya kumat alay dang ibe ikon linear do hita ikut terus do hita tujulu marnida ima sakap ni di bata unang mula kulak alay berengot tama tujulu waso manang markiti hamu baun ni roy dia me molununga tatada akka dosata akka hasalata tabauba molo taboto na ngadong imanakani akka dusa nata ulawon noeng diigil trupukoma taoroma bertobat maita molo nunga taboto ima na manekai rohata manekai pikirata di kay pang tapa hohoma tabadaoma taoroma dirita sianaka kita gip ni Portibion alaniko ni ngototta do martua mahala nam olo pawarohan songon hutan ini begae beda potan asini rohan di bata songon hutan ini begae beda potan kaguduan ala olo manol solidus dosana isido berengota sakap ni di bata wow na pinasa ni di bata tuhutan ini penang tuhita imam gabisada jamita na mangulu tuhita iholong ni rohani di bata gabi deoma rimas ni di bata alai holong ni di bata ma saduhukna nama sumasuhita ala nunga olohita meninggal kun akadusatai masuk mahita Tuhan muduan Nabi Nuan ni Yesus Kristus. Bertobatlah, bertobatlah, bertobatlah. Amin. Mauliate mariwali Tuhan di bata apa yang oto kay marhiti hatam Nabi asa manguru kami Tuhan obar tu sakap lor tulungan. Amin.